Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква. Швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» швапшырныс. Уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Псыжв кыт абзазагӏв, акъвабызасыгӏв Швотыкъ Соня. Соня, быхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны бгӏабарныс, йазхъазцӏитӏ, апшыгӏвчвагьи йыргвапата уахьчӏва хӏайчважварагьи йшаздзыргӏвуаш, бкъвабызасрагьи йшаздзыргӏвуаш. Хӏайчважвара джвыквхӏцӏауата, йапхъахауата йгӏахӏабхӏвра стахъыпӏ, бара бчкӏвынищтара ари акъвабыз бгӏвза цӏабыргыта бгӏамгӏвайситӏта, амузыка ббзазара апны гылартата йаму, ауи лахӏварата йгӏабыланацӏауа ауи тӏакӏв гӏахӏабхӏварныс стахъыпӏ. Йахьчӏва сгӏашврайгватӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, са йсхакӏьу атшыц зымгӏва швасхӏвпӏ. Са счкӏвынищтарагьи къвабыз хӏунагӏва йыгӏвнапӏ, хпа-пщба класс сцауата. Акъвабыз гӏаджвыквсцӏан сасуа салагатӏ. Сахща хӏбайлзырхвгӏан, а сара сацкласуа сиздыртӏ, лара йгьлымдыртӏ. Ауаса мцара а-класскӏ снадзата, а-класскӏ саннадза асхъан 14 сквша стан. Ауи агӏан уже йшсхӏвуш сыздырума, салагатӏ анадылраква сдырцауа, аслужбицаква рпны сдырцауа, ауаса сджвыквылын. Ужвы йъагӏадзазгьи абар 55 хцӏита саситӏ акъвабыз. Сабиквагьи бзи йырбитӏ, хӏаргьи бзи хӏбитӏ, унагӏва съашылазгьи бзи йырбитӏ. Схвыцта санасуаз сыгвла пхӏвыс лпны сцун, уарадкӏ зымдырпхьадзагьи сыгвла лпны сцун. Гващамыда, схӏвун, ари бапшыс, ари уарад таразума, схӏвунта йласхӏванта, ауи анласхӏвуз, зны сцун, гӏван сцун, лхъа срыхьзапӏ, сыздырума, лхъа анылсрыхьрыз. Йара лхӏватӏ, унагӏва бнашылырквын бгьадрысхуашым, лхӏватӏ, швуагӏа сыквитӏ, бызбжьума ани, лхӏвунта, ауасагьи дгӏасыквцӏыруан. Са схӏватӏ, сазымрысуаш сгьйыццушым хӏва йласхӏванта. Йшылхӏваз йапшхан, ауи апш ъанатӏагьи Аллахӏ йгӏаситӏзапӏ, сыздырума, дада лахьгьи гӏаситӏзапӏ, ауаса йаргьи бзи йбауата йгӏацӏцӏтӏ, аунагӏва съаднагалызгьи бзи йырбауата йгӏацӏцӏын, ужвы йъагӏадзазгьи ахайырква хӏрылапӏ, хӏцитӏ, аунагӏва апынгьи асабиква бзи йырбадзауата йгӏадзынгылтӏ, сыгӏвпачва ансамбль 15 сквша йгӏахӏвытӏ. Ауи амщтахь йгӏарыртквуз мачӏын, азаман шаъу жвбитӏ, абари перестройка амщтахьква, 90-е годы амщтахьква рыцӏа йанамыхъв йаналага асхъан датша ъанатӏаква ркӏыхын йаланхитӏ, агӏвыджьгьи нхитӏ. Апхӏвыспачкӏвын, спхӏачкӏвын музыкальная школа дгӏалгатӏ, ауыгьи тӏакӏв даситӏ, лхъа ахъазла даситӏ, арыла дцауа агьиуата дгьасуам. Ауи акӏвпӏ. Аунагӏва апны бзидздза йгӏбауата ужвы йъагӏадзазгьи гӏайтӏ. Ужвы рыцӏа тӏакӏв йхӏартӏахсахтӏ, хӏажвуата акӏвзапӏ. Заман амазапӏ уыгьи закӏы, сыздыргвыщума. Йгӏабхӏвара стахъыпӏ, бара ари хӏабаза уагӏахъа йрыуата ари музыка йапщылу, ба зджьара йхӏаракӏу дырра гӏацӏбымгазтынгьи, ауаса бара ауагӏа рпны йббаз дырра щарда, хабар щарда бгӏатӏ, йбдыритӏ. Ари Кавказ йту уагӏахъаква йара хӏкультура тӏакӏвгьи йашӏырпшызшва йаъазапӏ ауи ахӏврагьи, къвабызасщагьи, тӏакӏв ашӏырпшыраквагьи рылазапӏ, ауаса дасугьи уагӏахъа гӏалызкӏгӏауа хцӏаракӏ рымапӏ. Ауи абазаква хӏмузыка, къвабызасща анхьанат ауагӏахъаква йызларапшымта йббауайа бара? Ауи йызларапшымта йызлазбауа бдырума, Альбина? Ауи хӏа хӏыбызшва шбаргву апш хъатата, йара ауаса абырдзакӏ хӏабаза уарадквагьи ауаса йхӏалъапӏ. Ну, хӏа хӏащцан, ажвчва хӏащцан хӏызлагӏадзынгылыз ауи акӏвпӏта ауи хӏаситӏ. Ужвы ачкӏвын-чкӏвынква рыцӏа йрыма хӏалъапӏ. Йыздырквуагьи рылапӏ, ну, рыцӏа, йшпасхӏвуш, азаман йаквыргӏапста ауарадква йрыситӏ ужвы. Абхазская, адыгская хӏва ауаса ауат современнаква йрыситӏ ауат, ужвы йангӏалуаква. А так хӏа йгьхӏырзуам, йгӏасызцӏгӏитӏ, интернет гӏаджвыквлищтара хвыцгьи дугьи, сыздырума, йызтахъкву зымгӏва стелефон рымамызтынгьи адана Инстаграм ала йсзыгӏаргӏвитӏ. Ари уарад таразума, архи уарад таразума хӏва ауаса йсзыгӏаргӏвитӏ, хвыцгьи дузтынгьи зымгӏвагьи аджьауап рыстхитӏ. Йахьчӏвала са сыбзазитӏ хӏвата хӏцӏыхъвагьи пшдзата закӏ гӏанхара атахъыпӏ, йгӏдыруа атшыт гьрагъьахӏщум, йдхӏырдыритӏ, йсхакӏьуа зымгӏва. Аса даната псайспата йшгӏасгвынгӏвуаш апш бсызгӏас рхӏвита, рватсапквагьи гӏарщтита, саситӏ, йырзаусщтитӏ, псапапӏ, хӏпсыркӏвын зымгӏва гӏанхуштӏ, ауи акӏвпӏ. Ауат йырзынатӏ. Осетия надзара, Осетия дауата Люда, Людмила хӏва заджвы постоянно йгӏалгӏвитӏ: ари уарад сгвапхитӏ, ари бызшва аныхйа, ари уарад сгвапхитӏ, тӏакӏв арса жважвата бсызгӏаста йсшсырдыруаш апш лхӏвита, йылзызгӏвита йаусщтитӏ. Йара ауаса абырзакӏ арыла Меремкулов Рустамчик, ауи ссабихъагӏапӏ, ауи йымдыруа гьамтӏ, гвыбзыгъата, йшпакӏву, акъвабыз дгврыхвапӏ, ласдза йгӏайкӏитӏ. Ауыгьи дсызгӏаслитӏ, ауаса йгӏаницӏита йзансцӏахитӏ. Ужвара хымызкӏ, гӏвымызкӏ уымицӏуа гьсыздырам, чкӏвын хвыцкӏ Адыгьахӏабльа дауата Тлибахов Расим хӏва цӏай хвыцкӏ. Сбаба дасу йсзыгӏатйыршвтӏ. Ари йацихӏвауа даквыргӏапспӏ. Йдыруаштӏ ауи, амаль гьамам, ауи йдыруаштӏ. Дсабипӏ хӏвата закӏгьи гьагӏвсщтуам. Йрасхӏвитӏ, йырзызгӏвитӏ, йырзансыргӏалтӏ. Ари ауарад шпаъу рхӏварквын йанысцӏитӏ. Ауи Юрий гӏайхра хӏзанцӏа рхӏван. Ауи йзаусщттӏ асаби. Йзаусщтын уже мшкӏы йатагӏаницӏахитӏ. Тётя Соня, бапшы ари йара йаба дкъабардийапӏ, йан дурышвпӏ, йбабушка дабазапӏ. Абаза бызшвала цкьата йацихӏвауата дсаби хъарзыната ауыгьи ауаса йгӏайхӏвитӏ дашӏамсуата. Арахьаратгьи группа хӏымапӏта акъвабызчква, ауаъагьи йрымдырквауа йгӏахӏзыцӏгӏалитӏ, ари шпакӏву, ари шпакӏву, ари таразма, анхьани таразма, сидырума ауарадква каждагьи запшызлакӏгьи йрасхӏвитӏ, йырзансцӏитӏ, псайспадза йанысцӏитӏ йшырдыруаш апшта. Йара амузыка ауи хӏкультура йахъвдукӏта йалитӏ, гьама? Бара апхъала йызсуаз амакъымква бзита йбдыритӏ, ауи хӏхабзаква йырпщылата макъымквакӏгьи гӏаншатӏ, гьама? Ауат рыхъазла йбзыхӏвуш, абар тацандылра, датша хайыркӏ, агьикӏ апны йызсуаз амакъымква йбдырквауа апш хабарквакӏ гӏахӏахӏвстӏ. Апхъазауан ауарадквагьи датшан, ахабзаквагьи нкъвыргун. Ужвы ахабзаквагьи ауи апшта йгьхӏымахым. Ари адана ресторанква гӏаншаз йщтара рыцӏа йдырдзтӏ ачкӏвын-чкӏвынква. А так атаца дангӏаргхрыз, акӏьа дукӏ дгӏатшкӏарыргарыз, апхъа заман йшаъаз акӏвын, дана хъылпа стол гӏадыргылуан, дана напӏахьачӏ аквырпсунта, аунагӏвагьи йунагӏвата заджв далырхуанта, ну, аткъвым йауу заджвы или нбжьагӏвкӏ далырхуанта йдцӏуаруан, аунагӏвагьи йунагӏвата, ахайыргьи йыхайырта, ари апшу, ну, ари дахщапапта йырхӏвунта, йыхьыз рхӏвунта, ахча гӏаргуанта, ахча ауаъа йтарцӏун, атаца духвгӏахра атахъыпӏ рхӏвунта. Ауаса атаца дырхвгӏун, аткъвым хвыц агара йылу йпныдзара йыхьыз рхӏвун. Ужвы ауыгьи закӏыта йыдзтӏ, йгьаъахым. Ауаса дангӏадыргылхрыз, ауи дъадзацӏыруаз таца акӏвшара хӏва уарад аъан апхъа. Ужвыгьи йасквалитӏ, ну, заджв-гӏвыджьпӏ йасуа. Акӏвшара хӏва уарадкӏ йасуанта, алыгажв тажвчкӏвынква рнапӏычкӏвынква араса рчпауа, атажвлыгажвчкӏвынква йакӏвшауа йгӏахӏван, атаца апахь дгылата, артгьи ахча йцӏыруа, атаца дшвхвгӏа хӏва ауаса йцӏыруа, ауаса йаъан. Соня, ужвы ауи акӏвшара ззыбхӏваз амакъымгьи бхӏызгӏаста апшыгӏвчвагьи азхӏырдзыргӏвпӏ. Соня, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Ужвы йащтагӏайуата ауи атацандылра йапщылата ахабзаква йрыцгӏайуата макъымта йаъаз, йащтагӏайуата йырчпуз гӏахӏахӏвстӏ. Ауи амщтахь атаца днардылуан. Атаца даннардылуазгьи ауаъагьи атаца зыланардылуа хӏва макъым аъан. Ауи атаца зыланардылуаз амакъым йасуан. Днардылхуанта, даннардылхрыз агващатихӏа рчпун. Ауи дызланардылуаз амакъымгьи бхӏызгӏаспӏ ужвы. Атаца даннардылхрыз асхъан ахӏбачва лыквнашылуан, лкӏата хъаргылуанта, ахӏбачва гӏалыдзхъагылуамца, аткъвым ахӏбадза первата дгӏалыдзхъагылуанта, ауи длайхӏвахӏвуа днагьиуанта дгӏаныцӏхуан, ауасамца ахӏбачва уацӏыхъваны анхъва, абхъва, ауасамца аджв-аджв йцӏыхъва йтагыла аткъвымгьи агвлачвагьи зымгӏва лыквнашылуан. Йныквлашылта йаналгарыз асхъан атаца лымхӏара днардылхуанта, уацӏыхъваны уже анакьыхӏвачваква гӏайуан. Анакьыхӏвачваква хӏырпшӏалуан, ауат гӏадылуан, ауат нагӏдылхуан, йырчӏахӏвуан, ауат накьыхӏвра йымцакӏва, накьыхӏвра йцата анакьыхӏ рхӏвынцӏыкӏьара акъвабызчы лунашва гьрымчпузтӏ. Ауи азамангьи арахьари ахӏбачва йчӏвакву, арахьарыла айцӏбачвазгьи йчӏвакваз, пхӏвысква, хъашваква йалачӏвакваз рпны хӏасуан. Ауи хӏшалгуз анакьыхӏ ргӏвытӏ, анакьыхӏ ргӏвытӏ рхӏвунта, акъвабызчы рхӏвун йгӏаджвылцӏуанта, хӏнашылуанта акъвабызчы йшахабзаз апхъа рчӏакь йхӏыцыз, апхъа чӏакь хӏыцта хӏнашылуанта, и заджв-гӏвыджь хӏхъадзгылата, ну, йгӏахӏцхърагӏауата, йхӏыцщтӏырхуата, ауаса йхӏыцта йнашылуанта ауаъагьи. Ауигьи хъвыкӏта дынарчпун, йхӏхъадзгылата ауат йырчӏахӏхӏван, йхӏырхъадзгылата ауат аднаква. Са счӏван, арахьарат ачкӏвынчваква, ахӏвссаква рхъадзгылата йырчӏахӏхӏван. Ауатыкв апны, ауи айшва апны апхъа хӏальуа хъылпа рхӏвун, хӏальуа хъылпа рчпун. Ахӏальуа хъылпа йыквгылу анакьыхӏвачваква йрызгӏаквдыргылуанта, ауи анакьыхӏвачваква йрызгӏаквдыргылуа ахӏальуа хъылпа акъвабыз йгӏалквнадыргун, акъвабызчы йгӏалквнадыргун, акъвабызчы гӏалыртуан, ауи хабзан, ауи астол йыквгылу ахӏба данджвылцӏхуашыз амомент рахӏба дгӏагылуанта или арыла йаъу аткъвым ахӏба агӏвыджь йакьанкӏьашуанта, агӏвыджь йыруа заджв дгӏагылуанта, ауи ахӏальуа хъылпа акъвабызчы йылквнадыргун. Дара джвылцӏхта йанцахуазгьи, дара рхъвгьи йара ауаса абырдзакӏ хӏальуа хъылпа йгӏвычата, пшдзата йшахабзу апшта альудан кӏасгьи аквырпсунта. И сидырма йацкву уаса, сидырма рызкъыта аунагӏва йамацӏыргаз зымгӏва рыуагьи тарцӏунта райгвачваква йрызыртиуан. Аллахӏ дбызразхатӏ, швабыж джьащахъвата йгӏабхӏвитӏ, Соня. Ужвы сызлабазцӏгӏара стахъу, щардала бара йапшым анкъвакъвраквагьи брылалуан, рыцӏа бгвы йгӏатахата араса анкъвакъвра дута бъалалыз, швапхъа ъабырхӏаз, бара бкъвабызасща ъадбырбаз, ауаса зджьакӏы бгӏарыквгӏашӏасра стахъыпӏ. Са ауи апхъа аколхозква анаъаз, йанакӏвызлакӏгьи аколхоз хайыркӏ рчпапхьадзагьи адынаква, атгӏачва дуква змакву, саби щарда змакву йанырчӏархӏваз, хъачваква ргвыргъьахъвымшы, апхӏвысква ргвыргъьахъвымшы, ауаса йанайззакварыз, йпсата бзихатӏ, Хвыжьаргӏа Шакир, ауи зджьара заджвыкӏгьи хъимырпуата, зджьара заджвыкӏгьи ауаса дадата йырчпуз зымгӏва йакӏвызлакӏгьи сйырцун. Йгванахӏ гьстахъым. Ари Теберда апынгьи данакӏ ахъыртӏын ауаъагьи пансионат хӏва йахьызта аколхоз йачӏвыта, ну, ауи аколхозникква анцарыз, анхачва анцарыз тшаъарпщуш места. Ауи анхъыртӏуаз асхъангьи ауаъагьи сйырцатӏ. Сидырквума, огородна бригада рыман апхъа, дана парник рхӏвитӏ аурышвква, помидорквагьиква, рассадаква ъагӏадыриуаз, ауаъа апны ауат рпны сцун. Сидырма, йакӏвызлакӏгьи аколхоз йахъвыцӏыз зымгӏва рпынгьи адуней азащаквгылаз, аколхоз азащаквгылаз сырзастӏ. Ауи амщтахьта акыт уацӏагьи, акыт йадахӏвата 200 лет ахъыцӏуата, ауи айадахӏвра апынгьи акыт апны йырчпун, дута йырчпун, ауаъагьи къвабызасра саъан, йапхъахауата ауатыкв саныквылуа асхъан акӏвпӏ, ауаъа сырзастӏ, ауаъагьи йыргвапхатӏ, акыт чвгьата йыргвапхатӏ. Ауи амщтахь дана анкъвакъвракӏ акӏвшун, Учкекен, дана Темиров Султӏан зма схӏвитӏ йыхьыз, дана главата дгылан. Дана республикамызтӏ, область анаъаз асхъан акӏвын. Ауи ауаъа йахъвыцӏуан, конкурс дукӏ цун, ауаъа сдырцатӏ анкъвакъвра ду. Сйырцан Капсергенов Мухӏамад хӏва, ауи хӏрайон апны дана ауи йгӏазырхӏвквауа дыруан. Ауи сйырцатӏ Чквтӏургӏа Вова дхӏыцта, Цекъва Зарыля рыцхӏа, сара, И, ну, возрастнойта акӏвын хӏшдырцуз. Ахӏбакӏ квтанайкӏ и дангӏарыцӏас, ну, чкӏвынкӏ. Ауаса хвыта хӏцатӏ. Апхӏвыспачкӏвынкӏи Кӏьышьмахваргӏа пхӏвыспачкӏвынкӏ дхӏацдырцатӏ. Хвыта араъа хӏтыргатӏ, хӏырган. Ауаъагьи Цекъва Зарыля лвозраст апынгьи лара йхпахауа гыларта гӏалгтӏ. Саргьи йхпахауа гыларта са спны йгӏазгатӏ. Апхӏвыспачкӏвынгьи ауаса. Ауаса адынаквагьи хӏымата, пхъа проигрыватель рхӏватӏ, проигрывательквагьи хӏымата Зарыльагьи саргьи хӏгӏайхтӏ. Зарыли сари ауи амгӏва хӏъадзам амгӏвайсуаз къвабыз хӏасуан. Цекъва Зарыля рыцхӏа лахща дына дасуан, постоянно пхарчӏакь длыцасуа длыцйылун. Ауи хӏъадзам амгӏвайсуаз уарадкӏ сасуа салагатӏ. Ауарад сасуа салагатӏ. Асагьи лчпа тшгӏацалырпатӏ. Байара, лхӏватӏ, ауи хӏаба рыцхӏа йуарад албдыр хӏва лхӏватӏ. Ну, счкӏвын рищти ауи амакъым йгьылзагвным рхӏватӏ. Ауи шпабдыр бара, лхӏватӏ. Сиздырума, схӏватӏ, йасуата йсагӏан йсырдыртӏ, схӏватӏ. Ну, йджьалщадзауата ауаса ауаъагьи ауаса хӏгӏайхтӏ. Ауи хъара хӏымцауата, ауи хӏаба рыцхӏа йуарад зылхӏваз ауи апхъала йаъан гьама? Щта. Заджвы йыхьыз ахъыта амакъым, заджвы йтхъу. Лаба йыхьыз гьсыздырхуам, Цекъва Зарыля рыцхӏа йаба йыхьыз гьсыздырхуам, ну ауи ауат раба йуарадын ауи. Ауаса ужвыгьи макъымта йаъакву йхӏымакву тӏакӏв бгӏарыквхӏа. Ауаса йаъан ауи, ауаса йаъан Кӏьышвауаргӏа Хӏасана рыцхӏа хӏва даъан, ауи йуарад хӏва йаъан. Къвылыргӏа Ауес хӏва даъан, Ауес ду хӏва лхӏвун хӏан рыцхӏа, Ауес ду рыцхӏа йуарад лхӏвунта ауыгьи, ауи йуарадгьи хӏасуан. Ауаса съадзасуаз апсуагьи зны надылракӏ сдырцатӏ. Анадылра съацаз Дармананугьи сылцастӏ. Дарманану ахӏбачваква рпны дасуан, сара ачкӏвын-чкӏвынква рпны сасуата, ауи агӏан йаъакваз Джьардисргӏа Ася, Ася институт дапхьауата, ауи йлыцапхьаквуз зджьакӏ днайкван ауаъа, ну, ауи йыргаз лакӏвпӏ, дгӏазгыз йакӏвпӏ, ауат дрыцапхьун. Ауатгьи найын йджьарщадзауата апсуа бгӏайдырхӏвауата ауаъагьи счкӏвынта унагӏва самшылскӏва ауаъагьи надылра сылцастӏ Дарманану. Арахьарыла Йрыжв Зулигьи сылцастӏ, Цекъва Зарыля сылцастӏ, Битова Нашитӏат рыцхӏа сылцастӏ, Дахьауас сылцастӏ. Ауат зымгӏва, Дахьажве сылцастӏ, Дахьажве хӏва Цӏахьмазаргӏа ауыгьи даъан. Ауи санасквуз асхъан ауат сыршӏыпшуан, ахӏбачва йгӏархъскӏгӏаз уарад Бавакъва Тамара. Унагӏва сангӏашыл асхъан Бавакъва Тамара спахьла дгылан. Спахь была дбзазун. Йзымдырквуз ауарад, йаргьи ари амагнитофонква гӏаджвыквылгӏвацатӏ, арахь адуква, бабина дуква дгӏаджвыквылцахӏатӏ. Ауат йсымата слызцан, луарадква зымгӏва нысцӏатӏ. Лгванахӏ гьстахъым, ларгьи лпсата бзихатӏ. Закӏы сагъьалымщуата йылдыруа зымгӏва сзанылцӏатӏ, йбырдыр бара лхӏвумца. Ауаса ауыгьи анхӏцӏатӏ. Сиздырквщума, ауасамца сгӏабзазитӏ, ауаса ахӏбачва срыцта сгӏамгӏвайстӏ. Соня, бара баща йыхьыз ахъытагьи макъымкӏ баситӏ, ауи турых тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Ауи сащу Къармаргӏа Дулат дипапӏ. Ну, Назирпӏ йыхьыз, ну, хӏа дгьахьзы, дына, анхьзы зхьзым заджвгьи дгьаъамта, Къабза хӏва хӏйыпхьун. Къабз йуарад хӏва. Ауи сахща данырга Гвымлокт джьымхьагӏасата дцатӏ. Апхъа джьымхьагӏасаква анцарыз мчыбжьыкӏ йдрысасуан. Ауи дъацаз апны даъан. Амчыбжь ауацӏа къвабыз йзасуан, йчӏархӏван, аджьымхьагӏас йчӏархӏван акӏвын йшаъаз ахабза. Ауи адза йчӏархӏваз ауаъа апны Гвымлокт Хвытӏыргӏа аткъвым йыруарадта уарадкӏ йгвапхатӏ. Йгвапхан, ари шӏала йхӏвауа дгӏайхтӏ. Соня, йхӏватӏ, бамскӏвагьи ауашма уарад, йхӏватӏ, сшсгвапхаз ауи акӏвымкӏва закӏла сгьгӏамхӏвытӏ ауи шсгвапхаз, бас йхӏватӏ. Ну, йгӏасахӏв шпаздыруаш, схӏватӏ, апхъа телевизоргьи гьаъамызтӏ, магнитофон гьаъамызтӏ. Шӏала уарадта йгӏасайхӏвтӏ. Йшизыхӏвуз, ну, йакъыль шаквшвуз апшта йгӏасайхӏвын, састӏ, састӏ, гӏаламатдзата йгӏапкӏытӏ, всё, йхӏван. Ауаса хӏасуа-хӏасуамца йджьарщауа ашӏ уарад пшдза йырхӏвумца, ажв-ажв йхъыркӏгӏахуамца ауарад джвыквылтӏ. Ужвы йъагӏадзазгьи ауи ауарад ныкъвитӏ. Анкъвакъвраква рпны йаласитӏ, уарадква, Тлячев Альбертгьи ауарад ацӏайцӏан, ну, ажваква ацӏайцӏан, Джьардисргӏа апхӏвыспачкӏвын, лыхьыз гьсыздырхуам, апхӏвыспачкӏвын, Джьардисргӏа рпхӏвыспачкӏвын йылхӏватӏ. Ауаса ари интернет, Инстаграм ангӏаджвыквыл ауарад сис уарадпӏ схӏван йсцӏатӏ. Къабзищти сари йхӏчӏвыпӏ, схӏватӏ. Къабзи ашӏала йхӏвумца йсйырдыртӏ. Са йсйырдыртӏ, Къабзи йсйырдыртӏ, ауарад йшцаз амакъым рахӏа йпшдзахатӏ, рахӏагьи ласхатӏ, ачкӏвын-чкӏвынква. Тӏакӏв датшата басда ауи акӏвма? Датшата састӏ. Адаъа йтаурыхъванчу, йтаурыхъванчу ухъалитӏ. Са йтаурыхъванчу гьсымагӏатӏ, йшпасагӏа, щта, йара шӏала йхӏваз акӏвпӏта. Шӏала йхӏвузла сасын, са суарад датшахатӏ. Сквшыкӏ, гӏвысквша йцӏыхъаз сыздыруам, Гвымлокт надылракӏ сцан, анадылра съацаз Хвытӏыргӏа руарад йаситӏ. Са сызсуа датшапӏ, Хвытӏыргӏа руарад датшапӏ. Сгӏайхын ауи йасхӏвтӏ: Хвытӏыргӏа руарад датшапӏ, схӏватӏ, ауат шасуа, схӏватӏ, сара датшапӏ суарад, схӏватӏ. Рахӏагьи йбзихатӏ, йхӏватӏ. Ари хӏа йхӏчӏвызлуштӏ, бари сари хӏчӏвызлуштӏ ари ауарад, йхӏватӏ. Сгӏаквылпхьадзагьи ауарад акӏвымкӏва бгьгӏасуашым, йхӏватӏ. Джьащахъвапӏ. Щта анадылраква дцун дгӏайхуанта, са съанымыз, ну, съамсуаз ага, щта йакӏвызлакӏгьи уа удырцум. Апхъа йара акъвабызчквагьи мачӏын. Саъамкӏва надылракӏ даъазтын, дангӏайхрыз ари ашвъахьыла днейхуан. Цӏых квтазгьи днейуанта, Аллахӏ йхӏатыр бгӏачӏвата, йхӏватӏ, суарад баста сгӏархӏвах, сгвы гьмычӏватӏ, йхӏватӏ, ауаъа суарад йгьамстӏ, йхӏвунта. Ауаса дгӏасырхӏвуан. Хӏаба рыцхӏагьи чхӏарата йрымаз, схӏвитӏ. Апещкӏ йара дгӏвнан, апещкӏ хӏакъвабыз хӏасуа цӏых квта. Йгӏахӏвуашгьи дгӏахӏбжьун, йгӏахӏвуагьи гӏахӏбжьун. Йшаъаз сахщагьи ансамбль дгӏахӏванта «Абазинка» дангӏасахӏат. Ауыгьи хъвыкӏта йбасхӏвпӏ, ауыгьи «Абазинкагьи» ауи слыццалун. Репетиция йанцуз слыццумца «Абазинка» ангӏанша асквшква, йара ауи асквшква сцауа салагатӏ, слыццун. Саздзыргӏватӏ, саргьи йсымачӏашгӏван, сидрума, интересно. Сапшуа, сапшуамца, ауаса шхӏцумца, дана Абытовра, дана насчитатла акӏвын къвабыз йасуаз. Ауи дакӏв нцӏы асхъан, заманкӏ нцӏы лахща дпсгвыщатӏ. Лахща дпсын, ауи азаман хӏа хӏпны джьабара хабзапӏ, щта, сидрума, дана дйырбитӏ. Лахща дъадзамсуаз акъвабызква бгӏагта бгӏайта рхӏватӏ. Йшбдыруа апшта басуамца хӏгӏархӏвы рхӏван. Ауи гӏвымызкӏ зма къвабыз ауи йылтаралагьи «Абазинка» тӏакӏв састӏ. Ауаса сырбжьауа уарадква гӏасархӏвуа, ну, тӏакӏв йгӏасырхӏвтӏ ауаъагьи мачӏкӏ. Соня, ужвы йгӏатайспхьадзитӏ, ауи Къабза йуарад зыбхӏваз зымгӏвагьи йрымаджьащахъвахазапӏ, ауи йауата тшыткӏ бхӏызгӏаспӏ. Соня, ужвы йцӏыхъвахауатагьи сызлабазцӏгӏара стахъу, ари хӏмузыка, акультура йапщылу ацӏасква, ахабзаква хӏымрыдзуата, чкӏвынргӏагьи хӏара абазаква йхӏчӏвыдзу амакъымква запшу рдыруата, ауат йрысуата, ауаса хӏапхъахьылагьи йаъазлара ахъаз йчпачӏвыта йбпхьадзауайа бара? Са йшазызбауа жвдырума, сгвы йасдзитӏ, ауаса хӏмакъымква ъадрыдзуа, хӏмакъымква йъамсуа, чкӏвын-чкӏвынква рыцӏа мираж шйазырбуз гьсыздырам, уахьауа Абхазия рчӏвы, например, там ачеченква рчӏвы, ауат адыгскӏ хӏва зджьакӏ йафсквитӏ, абауаса чкӏвын-чкӏвынква рыцӏа, йара ачкӏвын-чкӏвынква ауат ракӏвымкӏвагьи йгьахӏвыхуам, ажвчӏвагьи ауат ракӏвымкӏва йгьрыуыхуам, йшаъу гьсыздырам, или йасхӏвауа ракӏвма йызльажьу, или ахӏвчва ракӏвма йызльажьу са йгьсыздырам. Ну, заман дана хӏтагылапӏ, йъадзуа акытуацӏа йасзарквыныз, акытуацӏа анадылраква акӏвдыршазарквыныз, са йшазызбауа ауи акӏвпӏ. Акытуацӏа йакӏвшазарквыныз хӏхабзагьи гьымдзуашызтӏ, хӏкъвабыз, хӏуарадыжвквагьи гьбмыдзуашызтӏ, схӏвитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Соня, хӏайчважвара ауыла хӏалгитӏ, апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Псыжв кыт абзазагӏв, акъвабызасыгӏв Швотыкъ Соня. Сара бзила швасхӏвитӏ, ауаса швара ужвыгьи Соня лкъвабызасра швазхӏрыдзыргӏвырныс хӏмурадпӏ.